Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. 55 000 ног бынаты фӕзынд уӕлӕмхасӕн ахуырады къабазы, уый тыххӕй рахай кодтой фӕрӕзтӕ 165 милуан сомы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина национ проект Ахуырады сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ныхас кодтой республикӕйы хицауад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйад проект сӕххӕст кӕныны фӕдыл куыд архайынц, уый тыххӕй. Ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ, парламенты уӕнгтӕ ӕмӕ профилон министрадты кусджытӕ. Людмила Башарина ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй федералон бюджеты субсидиты руаджы байгом кодтой 42 къорды робототехникӕйӕ, шахмӕттӕй хъазынӕн 110 бынаты ӕмӕ 11 мультипликацион студийы. Уӕлдай ӕргом здахынц химикон-биологон ахуырады райрӕзтмӕ. Уый тыххӕй сӕрмагонд къордтӕ ифтонггонд ӕрцыдысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Ныртӕккӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады зонындзинӕдтӕ чи амона, уыцы ахуыргӕнджытӕн аразынц дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕныны ахуыртӕ. Уыцы хъуыддаджы ӕххуыс кӕны куыстдӕттыны комитет. Ӕмбырды ӕрдзырдтой национ проект Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕлгӕты дӕр куыд архайынц, ууыл. Федералон программӕ фадат радта нӕ республикӕйы ног скъолатӕ аразынӕн. Ныртӕккӕ ӕртӕ ног ахуыргӕнӕндоны аразынц Дзӕуджыхъӕуы, иу та Мӕздӕджы. Тускъаты Таймураз курдиат бахаста, цӕмӕй сфидар кӕной ахуыргӕнӕндӕттӕм кусӕг балцты цӕуыны фӕтк. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый фадат ратдзӕн ахуырады ӕмвӕзадмӕ цӕст куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрдарын ӕмӕ йӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады арӕзт ӕрцыд оперативон штабы ӕмбырд. Амыдта йӕ полицӕйы инӕлар-лейтенант нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Ӕмбырды бацархайдтой министрады алы хайӕдты кусджытӕ, республикӕйы тыхы структурӕты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕрттӕ, стӕй ӕндӕр уазджытӕ. Фембӕлды сӕйраг темӕ адӕмы иудзинады бон ӕмӕ Октябры революцийы юбилейы мадзӕлтты рӕстӕг ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Уый тыххӕй ӕртыккӕгӕмӕй ӕстӕм ноябрмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ хӕсдзысты уӕлдай тыхджындӕрӕй рад. Ӕмбырды ма сбӕрӕг кодтой уыцы хӕс сӕххӕст кӕныны тыххӕй хъӕугӕ мадзӕлтты комплекс. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм ӕмӕ ӕвдӕм ноябры республикӕйы районты арӕзт ӕрцӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ, адӕмон хъӕзтытӕ, концерттӕ, кадджын ӕмбырдтӕ. Сӕ сӕйрӕгтӕ арӕзт цӕудзысты Къостайы номыл центрон парчы ӕмӕ Беслӕны ипподромы. Бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕндзӕн, уыцы бынӕттӕ басгардзысты кинологтӕ, стӕй дзы ӕнӕхъӕн суткӕ барадхъахъхъӕнджытӕ хӕсдзысты рад. Ӕдӕппӕтӕй бӕрӕгбӕтты нӕ республикӕйы цӕрджыты хъахъхъӕндзысты 2000 адӕймаджы. Се хсӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонтӕ, Терчы хъазахъхъаг ӕфсад, адӕмон дружинӕтӕ. Михаил Скоков ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн рагагъоммӕ хъусын кӕндзысты, цы фӕндӕгтӕ ӕмӕ ацӕуӕнтӕ рӕхгӕндзысты, уый тыххӕй. Алагиры дзулфыцӕн завод ногӕй кусын райдайдзӕн. Уый тыххӕй хъӕппӕрис бахаста хъӕууон хӕдзарадон кооператив «Алания продукт». Завод ис Алагиры администрацийы бӕрны. Амалхъом адӕмӕн ӕххуыс кӕныны закъонмӕ гӕсгӕ администраци бацӕттӕ кодта хаццоны цы объекттӕ раттӕн ис, уыдоны хыгъд. Алагиры дзулфыцӕн завод дӕр бахауд уыцы номхыгъдмӕ. Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕмы ӕмбырды ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дзулфыцӕн завод йӕ куыст куы сног кӕна, уӕд йӕ кондадӕй ӕххӕст кӕндзӕн канд Алагир нӕ, фӕлӕ ма ӕгас республикӕ дӕр. Ахӕм фадӕттӕ фӕзындзӕн завод ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонг куы рцӕуа, уӕд. Уыимӕ ма фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ дӕр. Ныртӕккӕ ацы хъуыддагыл цӕуы ӕмбӕлгӕ куыст хицауад ӕмӕ профилон министрады хсӕн. Куыста уӕд йӕ продукци тынг хорз уыди, дзул дӕр адджын, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цыди, хъуыстгонд дзӕбӕх дзул уыд. Фӕлӕ, хъыгагӕн, кӕм оборудованийы тыххӕй, кӕм ӕндӕр уавӕры тыххӕй ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕ кусы. Куы бацыдыстӕм, кастыстӕм, уӕд махмӕ гӕсгӕ ис ӕркусын кӕнӕн ӕмӕ ма дзул йеддӕмӕ дзы ӕндӕр продукци дӕр кӕнын. Чъиритӕ дӕр дзы ис кӕнӕн, стӕй дзы оборудовани куы уа, уӕд дзы къуымӕл дӕр ис кӕнӕн, бирӕ цыдӕртӕ дзы и кӕнӕн, ӕртӕккӕ цы хъӕуы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ аныхас кодтам инвестортимӕ дӕр, ис ахӕм адӕм, кӕй фӕнды бацӕуын кусын, цӕмӕй завод дӕр куса, модернизировать ӕй скӕной. Алагиры дзулфыцӕн завод ныр фондз азы дӕргъы нӕ кусы. Районы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг цы продукци уагъта, уый куыстуаты хӕрдзты фаг дӕр нал кодта. Уымӕй ма дзы цы кусӕнгӕрзтӕй пайда кодтой, уыдон дӕр нырыккон домӕнтӕн дзуапп нал лӕвӕрдтой. Куыста, фӕлӕ афтӕ куыста ӕмӕ ӕрфондз аз размӕ йӕ цас скодта продукци, уый 10%-ӕй фылдӕр нӕ уыди. Иумӕйаг цы продукци уагътой районы мидӕг, дзул чи кӕны, уыцы предприятитӕй. Фӕстаг цыппар аз та вообще дӕр нал куыста. Нал куыста, уымӕн ӕмӕ йӕ оборудовани дӕр уже базӕронди, нал бӕззыди. Стӕй бӕрц нӕ уагъта дзул, цӕмӕй йӕ хӕрзтӕ иууылдӕр бампъуза. Уӕтӕрты нымӕц Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ 2020 дыккӕгӕм азмӕ фӕфылдӕр уа. Афтӕмӕй сыл фысты нымӕц схӕццӕ уыдзӕн 100 минмӕ. Нӕ республикӕйӕн уыцы фадат фӕцис Уӕрӕсейы паддзахадон ӕххуысы руаджы. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег. Куыд загъта, афтӕмӕй фарон сбӕрӕг фысдарыны куыстмӕ лӕмбынӕгдӕрӕй ӕркӕсын кӕй хъӕуы, уый. Афтӕ уӕлдай бирӕ чи дары, уыцы адӕмӕн грантты хуызы рахай кӕндзысты 400 сомы иу сылфысӕн. Уый зынгӕ фӕзындзӕн фысты нымӕцыл. Ахӕм фадӕттимӕ фысты нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа фӕндзай, 55 мины онг, дарддӕр та 2020 дыккӕгӕм азмӕ 100 минмӕ ввахс. Ацы аз республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон программӕмӕ гӕсгӕ фыс чи дары, уыцы фермертӕ райстой фараст авд милуаны. Ацы ӕппӕт нысӕнттӕ хуыздӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ног зӕххытӕ байуарыны проект йӕ тыхы кӕй бацыд, уый фӕрцы. Ныр Алагиры, Горӕтгӕрон ӕмӕ Ӕрӕфы районты фермертӕн сӕ бон уыдзӕн хос кӕрдын. Хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег ма куыд загъта, афтӕмӕй советон рӕстӕг фыстӕ уыдысты хӕхты хизӕн бынӕтты, зымӕджы та сӕ-иу атардтой быдыртӕм. Цӕмӕй зымӕджы фыстӕ ӕнӕхойрагӕй ма баззайой, уый тыххӕй хӕрдзтӕ нымад ӕрцыдысты. Паддзахадон ӕххуысы фӕрцы фысты быдыртӕм тӕрын нал хъӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ ныр алы фысӕн дӕр рахай кӕндзысты 430 сомы. Уымӕй размӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав хицауадӕн бабар кодта, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа сӕрмагонд программӕ. Йӕ сӕйраг нысан – хӕххон территориты райрӕзт. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ республикӕйы зӕххытӕ раст пайдагонд нӕ цӕуынц, кӕд ӕмӕ нӕ бон у парахат кӕнын аслам продукци. Пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыцы адӕмӕн фӕзынд фадат компьютерыл кусынӕн. Бӕстонӕй базонын ацы хъуыддаг федералон проект «Старшее поколение»-йы фӕлгӕты ахуыртӕ сарӕзтой фыццаг къордӕн. Уыдис дзы фӕндзай адӕймаджы, ныртӕккӕ се ппӕт дӕр сты ЭВМ-ы оператортӕ. Ахуыртӕ цыдысты ӕртӕ мӕйы дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы разамынд дӕттыны институты. Абон рауагъдонтӕн кадджын уавӕры радтой сӕ аттестаттӕ. Уый фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитеты разамонӕг Платы Альбина. Куыд загъта, афтӕмӕй сын куыст ссарынмӕ дӕр баххуыс кӕндзысты. Рауагъдонтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, ног дӕсныйад райсыны фадат сын кӕй фӕци, уый фӕдыл. Ардӕм ӕрбарвыста центр занятости пригородный районӕй, горӕтгӕрон районӕй. Мӕ дзы бирӕ ногдзинӕдтӕ мӕхицӕн райстон. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ тагъд мӕ куысты мӕ куысты ацы ну ӕнцондӕр мӕ уыдзӕни кусын кусын. Ну, ахӕм ахуыргӕнджыты раз аз дӕр ӕнцон уыдис, особенно мӕнӕ бынтондӕр Маринӕ тынг лӕмбынӕг нӕм кастис. Цы зыдта, уый нын махӕн дӕр амыдта, ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг ын зӕгъӕн. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕн абон сӕрмагонд фӕлварӕн сарӕзтой ӕрдзы хъӕбысы. Сӕ нысан уыд, ӕрцӕуынӕй тас кӕмӕй у, ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй хи бахъахъхъӕнын. Хӕххон уавӕрты ӕмӕ донивылдты рӕстӕг архайын хъӕуы цырд. Аттестацийы ӕдасдзинадӕн пайдайаг рауад. Фӕлварӕнӕн аргъ кодта сӕрмагонд къамис Мӕскуыйӕ. Нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс йӕхи цӕстӕй федта ирвӕзынгӕнджыты сӕрӕндзинад ӕмӕ ацы сахатмӕ йе рмӕг равдисынмӕ цӕттӕ у. Фыдбылызы бахауӕг адӕймаг фӕцӕфтӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕуы фервӕзын кӕнын. Фылдӕр хатт афойнадыл конд ӕххуысӕй аразгӕ вӕййы адӕймаджы цард. Ацы хъуыддаджы хъӕуы рӕвдз архайын. Цыбыр рӕстӕгмӕ къордӕн уый бантыст. Кинологон службӕйы кусджыты ххуысӕй ирвӕзынгӕнджытӕ сарӕзтой, алыгъуызон ӕрдзон уавӕрты ахӕсты чи бахауд, уыдонӕн баххуыс кӕныны сӕрмагонд фӕлварӕн. Ныртӕккӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ ссардтой, хъыгдард чи баййӕфта, уыцы нӕлгоймаджы ӕмӕ йӕ сӕрмагонд ахизӕны бӕндӕнӕй конд ахизӕны руаджы тӕккӕ раласдзысты ӕдас ранмӕ. Аттестаци сарӕзтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад. Ахӕм мадзӕлттӕм республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, арӕзт вӕййынц ӕрвылаз. Специалистты фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн сты ахсджиаг. Нӕ косгутӕ ачи гъуддагмӕ алли бон дӕр цӕттӕ кӕнунцӕ сӕ куст уӕхӕнӕй ма айдагъ ӕртанжемӕ ӕртанжи ӕндӕрчи нӕ фал алли бон дӕр сӕхе цӕттӕ кӕнунцӕ нӕуӕг идетӕ гъуддӕгутӕ чидӕриддӕр цӕуй ервӕзуни туххӕн, уони сӕхецӕн бӕрӕг кӕнунцӕ ма сӕбӕл архайунцӕ. Ӕзӕндӕрчи нӕмӕ ауӕхӕн ахуртӕ, тренировкитӕ фӕууй. Куд фӕззӕгъунцӕ, ӕмгъудгонд дӕр фӕуунцӕ, ӕнӕмгъудгонд дӕр фӕуунцӕ, уой туххӕн ӕма цӕмӕй де косгутӕ цӕттӕ уонцӕ сӕ куст кӕнунмӕ. Уомӕ гӕсгӕ, куд фӕззӕгъунцӕ, плановыйтӕ дӕр фӕууй, внеплановыйтӕ дӕр фӕууй. Ӕрхъуыдыгонд таурӕгъмӕ гӕсгӕ адӕймаджы хъӕуы донивылды фӕстиуджытӕй фервӕзын кӕнын, дамбӕ ратыдта ӕмӕ иу уысм дӕр фӕстиат кӕнӕн нӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ специалисттӕн бантыст бацархайын, цӕмӕй фыдбылызы бахауӕг ма аныгъуыла ӕмӕ йӕ ӕвӕстиатӕй аирвӕзын кӕнын. Йӕ хӕслӕвӕрдтӕ иттӕг хорз чи сӕххӕст кодта, уыдон архайдӕн аргъ скӕндзӕн разамынд. Если в заданном месте Кӕм нысангонд уыд, уым кӕд ленкӕнӕн фӕрӕз балӕууыд афойнадыл, уӕд уый хорз ӕвдисӕн у. Къордӕн ис йӕхи командӕгӕнӕг. Мах фӕкӕнӕм аргъ къорды дӕсныйадӕн хицӕнӕй ӕмӕ командӕгӕнӕджы арӕхстдзинадӕн дӕр. Абоны фӕлварӕны командӕ йӕхи равдыста сӕрӕнӕй. Сӕ куыстӕн райсдзысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кӕмдӕр хъуыд ленкгӕнӕн фӕрӕзтӕй спайда кӕнын, кӕмдӕр хохы нарӕджы бӕндӕн аивазын. Сӕрмагонд ирвӕзынгӕнӕн хайады кусӕг Уаниаты Батрадз ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрдзон уавӕртӕ алыгъуызон фӕстиуджытимӕ тохгӕнгӕйӕ, ирвӕзынгӕнджыты бахъӕуы, фыдбылыз кӕм ӕрцыд, уым цалдӕр боны кусын. Ацы ран мӕнӕ мах аразӕм палаточный городок кӕй хонынц, ахӕм бынат. Ахӕм палаточный городок февӕрӕм бирӕ рӕстӕгмӕ цы рӕттӕм ацӕуӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ кӕм ӕрцӕуы, ахӕм рӕтты. Ныртӕккӕ мӕнӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмбырд кӕнынц уыцы палаточный городок. Уыцы ран ирвӕзынгӕнджытӕн вӕййы сӕ улӕфӕн бынат, сӕ хӕрӕндон ӕмӕ иннӕ хабӕрттӕ. Фӕлварӕнӕн хатдзӕгтӕ скӕндзӕн сӕрмагонд къамис Мӕскуыйӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 100 ирвӕзынгӕнӕгмӕ ввахс. Уыимӕ фараст адӕймагӕн та аргъ скӕндзысты сӕ профессионалон ӕмвӕзадӕн. Ирвӕзынгӕнджытӕ зӕрдӕ дарынц, фӕлварӕн пайдайаг кӕй уыдзӕн, ууыл. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Журналисттӕн радзырдтой террористты ныхмӕ операциты рӕстӕг куыд кусын хъӕуы, уый тыххӕй. Абон хицауады хӕдзары сарӕзтой сӕрмагонд ахуыргӕнӕн практикон семинар. Республикон ӕмӕ муниципалон дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы мыхуыры комитеты специалисттӕ байхъуыстой терроризмы ныхмӕ операциты рӕстӕг ӕмбӕлгӕ информаци куыд ӕмбырд ӕмӕ парахат кӕнын хъӕуы, уымӕ. Семинар сарӕзта Цӕгат Ирыстоны терроризмы ныхмӕ тохгӕнӕг комитет республикӕйы мыхуыры комитеты ӕххуысӕй. Бацархайдтой дзы дыууын журналисты. Се хсӕн уыд электрон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ дӕр. Лекцийы рӕстӕг ма фӕбӕрӕг кодтой контртеррористон уавӕрты дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъуамӕ ӕмгуыст кӕной сӕхи мидӕг дӕр ӕмӕ оперативон штабимӕ дӕр. Ӕрныхас ма кодтой террористон акты фӕстиуджыты къамтӕ ӕмӕ видео куыд ӕвзарын хъӕуы, цӕмӕй закъоны сӕрты ма ахизой, уый тыххӕй. Семинары архайджытӕн байуӕрстой цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ ӕппӕт ацы лыстӕгдзинӕдты тыххӕй. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Хъӕуы цӕрӕг сылгоймӕгты куысты рӕстӕг закъонмӕ гӕсгӕ фӕкъаддӕр кодтой. Ахӕм закъон Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ ӕртыккаг ӕмӕ фӕстаг ӕркасты сфидар кодтой дыууын цыппӕрӕм октябры. Гӕххӕтты ӕрфыстмӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕрӕг сылгоймӕгтӕн сӕ куысты рӕстӕг хъуамӕ къуыримӕ 36 сахатӕй фылдӕр ма уа. Уыимӕ сӕ мызд та хъуамӕ баззайа раздӕры хуызӕн, ома ӕххӕст кусӕн къуырийы сын-иу цас уыд, уыйас. Уымӕй уӕлдай ма сменӕгай чи кусы, уыцы хъӕуккаг сылгоймӕгтӕн сӕ мызд фӕфылдӕр уыдзӕн, стӕй ма сын ратдзысты мӕй иу уӕлдай улӕфыны бон. О зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Паддзахадон Думӕйы депутат Светлана Бессарабы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы цӕрджыты цыппӕрӕм хай цӕры хъӕуты. Уыдонӕй авд милуанмӕ хӕстӕг сты кусынхъом сылгоймӕгтӕ. Бӕлвырддӕр ацы ногдзинады тыххӕй аныхас кӕнынмӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Иры Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты уӕнг Туаты Светланӕйы. Дӕ изӕр хорз, Светлана. Изӕр уый хорзӕх уӕд. Ногдзинады тыххӕй ӕнӕмӕнг фехъуыстай ды дӕр. Фехъуыстон. Уӕдӕ цӕмӕ гӕсгӕ хъӕуккаг сылгоймӕгтӕн сӕ куысты уавӕртӕ ӕнцондӕр кӕнынц? Ӕнцондӕр сын нӕ зӕгъдзынӕн кӕнынц. Зӕгъынц, 36 сахаты, дам, кусдзысты, фӕлӕ сын фидгӕ та кӕндзысты 40 сахатӕн. Ӕмӕ уый нӕма банкъардтой. Ӕз бафарстон скъолайы цур цӕрын ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕмӕ Советон Цӕдисы рӕстӕг, дам, куыд куыстам ӕмӕ куыд истам мызд, афтӕ кусӕм. Ер кӕд цӕгдӕр уыцы указ сӕм бахӕццӕ уа, уӕд сын уыдзӕнис ӕнцондӕр цӕгдӕрӕй кӕд, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы указтӕ скӕнынц, фӕлӕ кӕронмӕ хӕстгонд не рцӕуынц. Ацы уынаффӕ дӕр хӕрзӕрӕджы сфидар кодтой дыууын цыппӕрӕм октябры. Цалдӕр боны размӕ, нӕ зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ сӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ хӕццӕ кӕна. Ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ ир ӕцӕгӕйдӕр хъӕуты цӕрӕг ӕмӕ кусӕг сылгоймӕгтӕн зындӕр у ӕххӕст къуыри кусын. Уый тыххӕй сын ӕххӕст къуыри зындӕр у кусын ӕмӕ хъӕуккаг сылгоймагӕн кӕм йӕ цӕхӕрадоны бакусын хъӕуы, кӕм фос дары иу гыццылмӕ, уыдонмӕ куы кӕсай, цӕхӕрадон куыст дӕр куы кӕнай, фосы куыст дӕр куы кӕнай, уӕд зындӕр у дӕ циу. Бинонтӕм дӕр ма цӕст фӕдарын хъӕуы? Бинонтӕ дӕр ма, стӕй ма дын сывӕллӕттӕм дӕр кӕсын хъӕуы, алцӕмӕ дӕр. Ӕмӕ сын зындӕр у дӕ циу. Хъӕуккаг сылгоймагӕн кӕддӕриддӕр зындӕр уыдис хъӕуы цӕрын. Ер кӕд горӕтмӕ цӕуой куыстмӕ, уӕддӕр нӕу сын уый дӕр ӕнцон. Уымӕн ӕмӕ стыр мыздтӕ нӕй горӕты дӕр ӕмӕ фӕндаггаг дӕр дӕ бафидын хъӕуы. Уӕлӕмӕ дӕр ма иннӕрдӕм дӕр, стӕй ма сын стӕй дӕ сихор скӕнын хъӕуы, ницуал дӕм дзы баззайдзӕни. Хъӕуккаг сылгоймагӕн кӕддӕриддӕр уыди горӕтӕй зындӕр йӕ уавӕртӕ. Ер кӕд цыфӕнды уавӕртӕ уый хонынмӕ дзы газ дӕр и, алцы дӕр ис, уӕддӕр ын куыст фылдӕр и. Фӕлӕ уӕддӕр кӕд афтӕ бакӕсгӕйӕ стыр ӕххуыс нӕ зыны, уӕддӕр сыл сахаддзӕн, фӕзындзӕн. Фӕзындзӕн сыл, кӕд уа, кӕд сӕ цӕгдӕр райсой, куы скуса, уӕд. Фӕлӕ сӕ нӕ уырны, цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ нӕ уырны. Ӕмӕ йыр куы дзурӕм, кӕмӕ хауы ацы закъон, кӕцы къабӕзты кусӕг сылгоймӕгтӕм? Уый хъӕуы мидӕг ӕмрӕстдӕр хауы ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ амбулаторийы чи кусы, уыдонмӕ. Ер иннӕтӕ ӕртӕккӕ колхоз нӕй, совхоз нӕй. Культурӕйы кусджытӕ та? Культурӕйы кусджытӕ дӕр уыдон дӕр нымадӕй цал сты, иу хъӕуы мидӕг цал кусӕг уыдзӕнис, иу цыппар-фондз. Уыдонӕн у ер иннӕтӕн сылгоймӕгтӕн ницы. Дӕхӕдӕг дӕр хъӕуы цӕрыс, Михайловскӕйы хъӕуккаг дӕ, дӕхӕдӕг дӕр Светланӕ, ӕмӕ ер уӕддӕр хъӕуккаг цард сылгоймагӕн цӕмӕй зын у, цавӕр зындзинӕдтӕ ййафыс дӕхӕдӕг дӕр, стӕй дӕ алфамбылай дӕ сыхаг сылгоймӕгтӕ дӕр зондзынӕ уавӕр? Ардӕм цӕуыны размӕ нӕхи амбулаторимӕ ссыдтӕн. Мӕ процедурнийы бирӕ сылгоймӕгтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ сӕ фарстон. Зӕгъын, цӕмӕй тыхстыстут мӕ цӕмӕй разы стут. Ӕмӕ, дам, нӕм иуӕй-иу специалисттӕ нӕй, ӕмӕ нын цӕугӕ рцӕуы районмӕ. Мах мах Колонка, зӕгъгӕ, Михайловскы хауы Пригородный районмӕ. Ӕмӕ ацӕуӕм Пригородный районмӕ ӕртыккаг поликлиникӕйы сӕрты. Нӕхи маршруткӕйы сбад ӕмӕ ӕрхиздзынӕ вокзалы. Вокзалы ӕндӕр маршруткӕйы сбадт ӕмӕ Дружбӕйы цурмӕ ссыдтӕ. Стӕй уӕд сбаддзынӕ Октябрьскийы маршруткӕйы. Рынчын адӕймаг куы уай ӕмӕ дӕ районмӕ куы рвитой, уӕд дӕ цал пересадкӕйы кӕнын хъӕуы, уый ма уӕд цӕй рынчын адӕймаг у, йӕ бон афтӕ цӕуын кӕмӕн у, йӕ уый. Йӕ уый ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕз ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, мӕ нӕ раивдзысты. Фӕлӕ рагӕй дӕр тынг фӕнды хъӕуы. Ер поселок нӕ тӕккӕ цуримӕ, уый горӕтмӕ хауы. Мах дӕр ер уыдонимӕ иу ран стӕм. Мӕ мах та кӕдӕмыты цӕуӕм. Радзырдтон ӕй, куыд зын цӕуӕн у, уый. Ӕмӕ дохтыры хъӕумӕ нӕ цӕуы амбулаторимӕ? Ӕмӕ нӕм уыцы кӕцыдӕр специалисттӕ нӕм не сты. Загътой нервопатолог, хирург, эндокринолог, дам, нӕм къуыри иу хатт ӕрцӕуы ӕмӕ йӕ ууыл тынг цин кодтой. Ер нӕм ног, ног поликлиникӕ аразынц. Бузныг зӕгъӕм. Хъӕуы. Нӕ хо, нӕ правительствоимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ног поликлиникӕ куы сырӕза, уӕд дзы уыдзӕнис алы ӕвӕццӕгӕн. Мӕ ууыл тынг ӕхсызгон нын у йӕ уыцы хъуыддаг, тынг разӕнгардӕй архайынц. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ дыууынӕм азы цӕттӕ уыдзӕнис. Мӕнӕ иу хъуамӕ уа алцыдӕр. Уымӕй уӕлдай ма исты фарстамӕ дӕ бафтауын фӕнды, цавӕр зындзинӕдтимӕ ма ӕмбӕлы хъӕуккаг сылгоймаг? Ӕмткӕй райсгӕйӕ, куы дзурӕм, уӕд ӕрмӕст уӕ хъӕуы тыххӕй нӕ а? Ир Ам Битары фырт скӕны зиу ӕмӕ ӕнӕхъӕн горӕты рацӕуынц адӕм ӕмӕ сыгъдӕг кӕнынц. Ер хъӕуты дӕр цӕуыннӕ афтӕ районы хицауад дӕр, хъӕуы сельский советы хицӕуттӕ дӕр, уыдон дӕр ахӕм зиутӕ куы кӕниккой хъӕуы мидӕг, мӕ Битаров йӕхӕдӕг куыд фӕкусы, Афтӕ ды дӕр рацу мӕ бакус, ӕмӕ дӕ хъӕу сыгъдӕг уа, дзӕбӕх уа, уӕд дӕ цӕмӕ фӕнды горӕтмӕ дӕр исты гыццыл горӕттаг хуызы адӕймаг куы уа, уӕд, фӕлӕ цӕмӕй ссудзынӕ, иу фӕндаг куы нӕ бӕзза, кӕдӕм дӕ сывӕллоны ракӕнай. Ир зӕгъынц, 600 дворы, дам, срӕсугъд кӕндзыстӕм горӕты мидӕг. Мӕ мах уыцы адӕмӕй не стӕм. Уӕд горӕтты 600 скӕнӕт, хъӕуты та иугӕйттӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ кӕдӕм ракӕнӕм, мӕнӕ хирха, мӕнӕ сӕ баиу кӕнӕм иумӕ сывӕллӕтты, зӕгъгӕ, ахӕм ран нын нӕй. Ома ныхас цӕуы ныртӕккӕ хъазӕн фӕзты, спортивон фӕзты тыххӕй дзурыс? Хъазӕн фӕзтӕ, спортивон фӕзтӕ. Махӕн иу рӕдыддзинад ма рцыдис ноджыдӕр мӕнӕн нӕ клуб уалӕ быдыры кӕрон скодтой. Мӕнӕн тынг зын цӕуӕн у. Культурӕйы хӕдзарӕй. Культурӕйы хӕдзары ӕрдӕ сывӕллоны куы рауадзай, мах зӕронд цӕрӕг адӕм стӕм, уӕд светофор цурмӕ ссӕудзӕни, мӕ маршруткӕй куы рхиза, уӕд уырдӕм ницы хуызы бацӕудзӕн боныгон дӕр. Ӕз дзы мӕхӕдӕг дӕр нӕ ацӕудзынӕн, уымӕн мӕ тынг дард у уырдыгӕй уырдӕм. Ер нӕуи та, ну, ер чи зоны, исчи зӕгъа, мах ног дон культурӕ сымахӕн нал сараздзыстӕм, уыдон уӕгъд ныхӕстӕ сты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕ фӕрсыс, цӕмӕй тыхсут, мӕ дын ӕй зӕгъын, нӕ сывӕллӕттӕ фӕнды сӕ кафджытӕм цӕуын, фӕлӕ нын нӕй уыцы фадат, кӕдӕм сӕ акӕнӕм, йӕ уый. Горӕтмӕ та алкӕй бон нӕу, уӕд машинӕ хъӕуы. Машинӕ кӕй хӕдзары и, уыцы шофер кусгӕ кӕны горӕты ӕмӕ уый уыдӕттӕм не вдӕлы сывӕллӕттӕ ралас-баласмӕ. Ӕмӕ нӕ зонын, ер мах цы кӕнӕм. Ер биртӕ дӕ фарстатӕ йӕ уый сты, ома хъӕуккаг сылгоймагӕн йӕ уавӕртӕ куыд сты мӕ цӕуыл тыхст у, мӕ дын ӕз уый тыххӕй зӕгъын. Ӕндӕр Искӕй тыххӕй искӕуыл нӕ хъаст кӕнын хъӕуы хицауыл кӕнӕ уый ницы кусы кӕнӕ уый дӕр архайы, фӕлӕ цы у уыдӕттӕн йӕ бон у. Хицауад дӕр раст куы зӕгъӕм, уӕд ныртӕккӕ фылдӕр цӕстӕнгас здахынц хъӕуты цардмӕ. Нӕ зилынц хъӕуӕй хъӕумӕ нӕ республикӕйы разамынд алы хъӕуты хицӕн фарстатӕм ӕркӕсынц. Ер ма афтӕ фӕстаг фарст цыбырӕй дӕм радтон. Цавӕр мадзӕлттӕ ма саразын хъӕуы, цӕмӕй хъӕутӕй фӕсивӕд ма лидза? Стӕй уӕлдайдӕр хӕххон хъӕуты кой дӕр куы скӕнӕм, уӕд цыбырӕй. Уымӕ хъӕутӕй куыннӕ лидздзысты. Ӕртӕккӕ ӕрыгоны фӕсивӕды нӕ фӕнды цӕхӕрадоны кусын, фосимӕ кусын. Науи та дзы ницы куыст и. Мӕ куы ницы куыста, уӕд уӕддӕр ӕй фӕнды горӕтмӕ ацӕуын, уӕддӕр кӕд искӕмӕ иу гыццыл мыздыл дӕр бацӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ хъӕуы мидӕг фӕсивӕдӕй дӕр, мӕнӕ мӕхи хӕрзхӕстӕг Къостайы хъӕуы ӕмӕ горӕтаг чызг уыди, ӕмӕ-иу мӕ куы рцыди чындзы, уӕд фосмӕ йӕм бакӕсын дӕр нӕ цыди, ницы хуызы ацӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ цӕуӕт куы растыртӕ сты ӕмӕ йӕ куы бамбӕрста, кусын ӕй хъӕуы мӕ йӕ мызд никуыцӕй райсдзынӕ, уӕд ӕртӕ хъуджы дары. Ӕмӕ сӕ дары мӕ йӕм ӕртӕккӕ кӕцы ресторан ӕмӕ кафейы нӕ хъӕуы, цыхтытӕ мӕ йӕм очереды хуызӕн бинонты фагӕй нӕ, фӕлӕ дзы уый иу мызды бӕрц бакусы алы мӕй дӕр. Ахӕмтӕ бирӕ. Кусын уарзын хъӕуы, иу дзырдӕй. Кусын, фӕсивӕдӕн кусын кӕнын хъӕуы. Хъуамӕ цӕхӕрадоны куысты дӕр бауарзай, хъӕуы цӕрыс, уӕд фосмӕ дӕр дӕ хъус адарай, ӕндӕр дын ницы гӕнӕн и. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, уыцы культурӕ нӕ фӕсивӕдмӕ кӕй рӕздзӕн. Светланӕ, дӕуӕн та бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ студийы уазӕг уыд Иры Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты уӕнг Туаты Светланӕ. Ныхас кодтам хъӕуккаг царды зындзинӕдтыл, стӕй хъӕуты цӕрӕг сылгоймӕгтӕн куысты ӕнцондӕр уавӕртӕ аразыны тыххӕй. Ныр та уын цыбырӕй радзурдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой дыууын авдаздзыд нӕлгоймаджы. Уый Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуы йӕ къухы хаста, постмӕ йын цы тыхтон сӕрвыстой, уый. Наркотикты ныхмӕ хайады кусджытӕ нӕлгоймаджы куы басгӕрстой, уӕд ӕм йӕ тыхтоны рабӕрӕг трамадол, зӕгъгӕ, тыхджын хосты дыууын блистеры. Сӕ уӕз 100 граммы. Нӕлгоймагӕн тыхтон рарвыста йӕ зонгӕ Мӕскуыйӕ. Уый йын зыдта, ацы хос ӕнӕ дохтыры фыст гӕххӕттӕй пайда кӕнӕн кӕй нӕй, уый. Ӕрвитӕггаджы хицау йӕ аххосыл басаст. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хостӕ хъуыдысты йӕхи пайдайӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады. Нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада аст азы. Дзӕуджыхъӕуы ма ӕрцахстой скъоладзауы велосипед чи адавта, уыцы фыдгӕнӕджы. Сывӕллон йӕ велосипед фӕуагъта скъолайы раз. Куы раздӕхт, уӕд ӕй нал ссардта. Ацы цауы тыххӕй пъӕлицӕйӕгтӕм фехъусын кодтой сывӕллоны ныййарджытӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ бынатмӕ атагъд кодтой, ӕркастысты видеоцӕстдарды камерӕтӕм. Уый руаджы сбӕрӕг ӕмӕ ӕрцахстой фыдгӕнӕджы. Уый разынд Дзӕуджыхъӕуы 42 аздзыд нӕлгоймаг. Велосипед байстой, тагъд рӕстӕджы йӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты йӕ хицауӕн. Цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Елхотты ӕртындӕсаздзыд чызг ӕмӕ йӕ фынддӕсаздзыд ӕфсымӕр сыгъдхъӕстӕ фесты. Дохтырты сӕрӕн ӕмӕ дӕсны архайды руаджы сывӕллӕттӕ аирвӕзтысты. Ныртӕккӕ сты республикон сывӕллӕтты клиникон рынчындоны. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады куыд хъусын кӕнынц, Афтӕмӕй фыдбылыз ӕрцыдис, хӕдзары хицау хӕлддон хъармгӕнӕн кӕй сӕвӕрдта, уый тыххӕй. Нӕлгоймаг систа фӕздӕгдзӕуӕн хӕтӕл ӕмӕ уый тыххӕй хӕдзары ӕмбырд кодта сыгъд газ. Фыдбылыз ӕрцыдис, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй не рцыдысты, уый аххосӕй. Хетӕгкаты Къостайы зындгонд поэмӕ «Фатимӕ-мӕ гӕсгӕ ист киноныв равдыстой Мӕскуыйы кинойы хӕдзары. Мадзал снысан кодтой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ. Киноныв «Фатимӕ» фенынмӕ ӕрбамбырд сты Мӕскуыйы диаспорӕйы минӕвӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, зындгонд поэты юбилейы кадӕн Стыр театры уыд гала-концерт. Хӕххон-металлургон техникумы ахуыргӕнӕг Джерджиты Ибрагим Цӕгат Кавказы ссис фыццаг эксперт WorldSkills-ы. Йӕ сӕйраг арӕхстдзинад равдыста рог хӕдтулгӕтӕ цалцӕг кӕныны хъуыддаджы мидӕг. Цӕгат Ирыстоны минӕвар ӕнтыстджынӕй ацыд сертификаци. WorldSkills-ы кусӕг дӕсныйӕдты ӕхсӕзӕм национ чемпионат цӕуы ацы бонты Екатеринбурджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр Дзӕуджыхъӕуы техникумы студент Едзаты Арсен рамбылдта профессионалон дӕсныйӕдты регионалон чемпионат. Сывӕллӕтты спортивон скъола «Юность» футболисттӕ турниры бацахстой фыццаг бынат. Ерыстӕ цыдысты Ессентукийы. Футболӕй турнир сывӕллӕтты хсӕн снысан кодтой адӕмы иудзинады бонмӕ. Кӕронбӕттӕн хъазты Ӕфсӕнты Азӕмӕты хъомылгӕнинӕгтӕ разындысты тыхджындӕр се мзӕххонтӕ Барсы командӕйӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕртӕ ирон футболисты схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Афтӕмӕй хуыздӕр размӕбырсӕгыл банымадтой Зӕгъойты Сӕрмӕты. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕг ссис Гӕззаты Дмитрий, хуыздӕр хъазӕгыл та банымадтой Ӕгкацаты Феликсы. Уалыты Чермен уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунеон ерысты ссис ӕвзист майданы хицау. Чемпионат цыд Будапешты. Кӕронбӕттӕн тохы Уалыты Чермен фӕхӕрд Гуырдзыстоны минӕварӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты фыццӕгӕм ноябры ацӕудзӕн стыр этнографион диктант. Цӕгат Ирыстоны йӕ ныффысдзысты 4000 адӕймагмӕ ввахс. Уый тыххӕй кусдзӕн 106 сӕрмагонд фӕзуаты. Диктант сӕрмагондӕй конд цӕуы адӕмон иудзинады бӕрӕгбонмӕ. Диктант ныффыссыны бар ис алкӕмӕн дӕр. Уыимӕ йӕ сӕйраг нысан ӕппӕт адӕмыхӕттыты хсӕн иудзинад парахат кӕнын. Фыццаг ахӕм фӕлварӕн сарӕзтой 2016 азы. Арӕзт вӕййы ӕрвылаз, сӕ зонындзинӕдтӕ дзы равдисынц Уӕрӕсейы 85 регионы минӕвӕрттӕ, суанг ма фӕсарӕнтӕй дӕр. Диктанты уыдзӕн 30 хӕслӕвӕрды, уыдонӕй 10 фарсты сты, фӕлварӕн цы субъекты цӕуы, уыцы регионимӕ баст. Фӕлварӕн ныффыссынӕн лӕвӕрд цӕуы 45 минуты, ӕппӕты фылдӕр балл хӕццӕ кӕны сӕдӕйы онгмӕ. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕн информаци. Синоптиктӕ куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ 35 октябры, фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм ноябры Цӕгат Ирыстоны дзӕвгар фӕуазал уыдзӕн. Ранӕй-рӕтты рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Температурӕ ӕрхаудзӕн уазалы дыууӕ градусы онг. Боныгон температурӕ уыдзӕн 3-4 градусы хъарм. Ӕхсӕвыгон та хи уазӕлттӕй хъахъхъӕнын хъӕудзӕн. Ахӕм боныхъӕд бирӕ нӕ ахӕсдзӕн, Ног къуыри та ногӕй хур ӕрбатавдзӕн. Синоптиктӕ ӕмбарын кӕнынц, уазӕлтты сӕйраг аххосаг у Уӕрӕсейы территоримӕ арктикон антициклон кӕй ӕрбахӕццӕ, уый. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕппӕтӕй уазалдӕр уыдзӕн республикӕйы хӕххон рӕтты. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!